Kynferðisofbeldi gegn börnum er flóki vandamál og getur haft alvarlegar afleiðingar fyrir þau sem fyrir því verða. Ég held að saga mín sé saga mjög margra. Markmið námskeiðsins er að kenna einfaldar leiðir til að vernda börn gegn kynferðisofbeldi. Leiðirnar felast í 5 mikilvægum skrefum sem auka vitneskju hvernig koma megi veg fyrir ofbeldi, hvernig bregðast má við því og hvernig við tilkynnum ef grunur vaknar ofbeldi gegn börnum. Þannig að það sem ég satt uppi með að lokna þessu námskeiði var bara, hvar eru þessi börn í mínum skóla og hversu eru þau ekki að leita til okkar með þessa hluti? Eftir því sem að börn eru valdeldari, eru meiri líkur á því að þau fái aðstoð. Ég held að það viðhorf sé gríðarlega mikilvægt bara í allar áttir að fólk sé að vinna saman. Upp á bara að vera sem mest fyrirbyggjandi þegar kemur að öllum tegundum ofbeldis. Þetta er samfélagsmynd, þetta er ekki bara skólans að eiga við. Ég held að fræðsla og forvarnir séu mjög mikilvægar fyrir börn og helst fyrr heldur en seinna. Þetta er svo alvarlegt að þessar upplýsingar gæti ekki mögulega skaðið þau fyrir mér. Ég held að fólk þurfa að vera óhrætt við að geta bara gengið á þessa ungu einstaklinga. Þau eru bara pín að bíða eftir því. Þau eru að pína að bíða eftir því að einhver banki öxlina og segja geti aðstoða þig. Forsendu þess að allir í okkar samfélagi geti hjálpa barn að segja frá er fyrst og fremst að viðkenna að kynferðisofbeldi er veruleiki barna og það á sér stað í mörgum fjölskyldum.